Kalau si kecil lagi batuk, jangan takut makan kita ya. Hai, aku Strawberry, si kecil manis. Aku tinggi vitamin C, bantu jaga daya tahan tubuh biar batukmu cepat reda. Tenang aja, aku gak bikin tenggorokan makin gatal kok. Halo, aku Pir, si buah penyegar. Aku banyak air dan serat, bantu redain tenggorokan kering dan bikin tenggorokanmu adem. Hai, aku Pisang, si kuning lembut. Aku kaya magnesium dan potasium, bantu jaga energi tubuh saat lagi gak enak badan. Dan yang paling penting, aku aman buat tenggorokan. Jadi inget ya, gak semua buah bikin batuk. Pilih yang lembut, berair, dan bantu redain tenggorokan.